Mésyé dam, bonjou. An sé Swana. Mé wi, nou konnèt nou. An vlé bokanté avè zòt adan on émisyon tou nèf. Non a'y sé Jou ka wouvè. Pas nou kay viv on dòt jan. É sé nou menm, pitit a péyi-la. Jou ka wouvè, sé chak lendi nouvèl Tap Zip. Chak mèkrèdi, pawòl an nou. É chak vandrèdi, kozé an nou avè on envité. Kouté'y lè zò vlé, lè zò pé. Bokanté adan lé komantè avè lonnè é rèspé. Annou alé, jou ka wouvè. Pawòl Fap Fap avè M. Bitako. Alò, byen bonjou M. Bitako, ka nou fè? Byen bonjou Swana, nou byen. Ében, an byen pa èsprè, é ou menm? A wè, an la. Vwala, sé sa. Solèy lévé bomaten, an vwè jou ouvè. É ou ka rèspiré. A wè, an ni 24 è la douvan mwen, pa sav miltipliyé pa konbyen, mé an byen menm. Alélouya. Alò, ou vin prézanté nou on liv ke ou maké. Non, on liv an mo fwazé. On mo fwazé, non, fo di pawòl-la byen kon i yé, on liv an mo fwazé. É an té byen kontan rankontré'w pou té vin prézanté travay-la ou fè la. Ès ou pé di nou dé mo asi sa é ban nou plis détay? Alò, sé on woman jénès a Maryse Condé, non a'y sé Savannah Blues, an mèt an kréyòl. É Savannah Blues pa an kréyòl, an fè Kaladja Savana. Bon, déja pou tit-la, soufrans a nèg an kann, nou isidan nou fè gwoka, é adan gwoka nou ni kaladja ka mennen penn é plézi. Anfen, ka dékri penn. É sé nèg-la an koton-la Ozétazini, yo fè blues. A pa yenki sa yo fè, mé a pa yenki sa nou fè non plis. Mé an fè on lyannaj ant blues-la, koton, blues a soufrans a sé nèg-la an koton-la, é gwoka a soufrans a sé nèg-la an kann-la. É donk, sa ka bay Kaladja Savana. Alò, sé on liv ke ou maké ki sòti? Piblikasyon-la senbolikman fèt 28 òktòb lanné pasé. Alò, èspliké nou poukwa senbolikman. Ében, sé jou-lasa an fini, en. Ou sav, prèmyé biten, sé pwoblèm a kontra-la mwen té sinyé la. Èvè sé grèv-la é sé bab-la nou té ni la, yo ban mwen 2 mwa mwen té jéré kontra-la. É lè an koumansé mwen té jéré kontra-la, an twouvé mwen ni on simenn. Donk, an voyé on kouryé ba sé moun-la, an di sé moun-la, épi sé moun-la té okouran. Dépi an mwa jen, an di sé moun-la ni pwoblèm an Gwadloup, ni Covid, mé ni grèv, ni manifèstasyon, et cetera. É la, ou gadé, an di madanm-la, an pon jan an pé pa rèspèkté kontra-la. I ka di mwen an pé dépasé. An di an vé pa dépasé. Ha, voyé on nòt kontra ban mwen, èvè on dòt dat. É la, ou gadé, an té enkyèt, en, ou ka imajiné'w. É la, ou gadé, 12 òktòb, madanm-la voyé on nouvo kontra ban mwen. É mwen, an té ka travay, an té ka fè makèt a liv-la, tousa. An té ka mandé otorizasyon, an té bizwen foto a Maryse Condé, an té bizwen onlo biten, la, ou gadé. An fin, simenn a 20 òktòb, la an anonsé liv-la, Alex Robin rèsèvwa mwen adan jounal-la, et cetera. É an pibliyé liv-la anlè on platfòm nimérik. An pa sonjé ki jou. É jou-la an pibliyé liv-la anlè platfòm-la, yo ka mandé 2 ou 3 jou pou yo validé, pou yo di'w i bon. É dapré mwen, yo di mwen sa le 28. Alò, an fout téri atè, Jouné Entènasyonal a Kréyòl. A wi, éfèktivman. Pawòl Fap Fap avè M. Bitako. A, sa fè mwen ri toubònman. Alò, an di pétèt on bon bénédisyon pou batèm a liv-la. É sé konsa sa fèt, kwa. Alò, ou mofwazé liv-lasa an kréyòl? Wi, an kréyòl, wi. Tout moun ki ka suiv travay an mwen, pa ni onlo, tout moun ka suiv travay an mwen sav an ka mété dòt lang an lang kréyòl. Dakò? An pa sa fè tout biten. An pa ka mété kréyòl adan dòt lang. Dakò? An pa ka mété fransé adan anglé, an pa ka mété anglé adan italyen, an ka mété dòt lang an kréyòl. An fè Barack Obama, an fè Derek Walcott, an tradui dokiman ba lamétéo an Gwadloup, dokiman syantifik, é an mofwazé on film, on jouné, on film adan Memorial Act. An kréyòl. Dakò. On film a... Lé soutitraj. Non, doublaj. A, doublaj, wi. A non, Lirèl té mété sa. Ho, Ayisyen di dayè blan. Doublaj. É sé on studio Bémao ki té fè doublaj-la, ou ka imajiné'w. Nou mandé nou mofwazé, nou. moun ka maké kréyòl. Mé apré sa, sé pou ka fè on doublaj. Sa vé di ou ka rivé nòmalman adan on pati koté adan Memorial Act la, ou ka tann sé moun-la ka palé fim-lan an kréyòl oubyen ka palé fim-lan an fransé. Sé sa ki gwo, paskè ou ni an zòrèy a'w adan plizyè lang. Exactement. É donk, ou ka chwazi lang-la ou lé kouté la. Mwen, prèmyé kou-la, an ka pran'y an anglé, dézyèm kou-la, an ka pran'y an kréyòl, on lòt fwa ankò, an ka pran'y an fransé, on lòt fwa ankò, an ka pran'y an panyòl. Sa ka fè mwen plézi tann adan Memorial Act an nou, an pé fè on vizit adan plizyè lang. Sa entérésan pou dévlopman entélèktyèl a sé timoun-la. Alò, nou ka rèvin asi Maryse Condé, Savana Blues. Poukisa ou ékri liv-lasa? Alò, pouki biten an chwazi liv-lasa? É ka i ka rakonté? Alò, sé on istwa ki bèl toubònman. Sé on istwa ki rèd. Sé istwa on fanmi, sé on fanmi ki anba ponya lanmizè. Ladévenn tonbé an zo a yo. Papa-la pati an péyi déwò chèché travay. Yo Ozétazini, papa-la pati Kanada chèché travay. Paskè la i yé la, ni mizè. Mé i lésé manman-la é sé timoun-la. Manman-la ka travay adan on lotèl. Mé manman-la sé on fanm a karaktè. Pa pran moun di nenpòt ki biten. I sanfouté ki moun ka di ki biten. Lè ou gadé, lè chèf-la i tonbé an zo a'y yonn, dé, twa fwa, i voyé chèf-la la ti jan té voyé marenn a'y. Lè ou gadé, yo fou'y déwò. Paskè i pa pran sa. Ou ka imajiné'w. Papa-la pa la. Manman-la pèd travay. Mé adan tou sa, manman-la ka fè sa yo ka kriyé on déprésyon. I ni lenbè a boug a'y. Épi i douvan on sitiyasyon i pé pa jéré, i pa ni lajan. É lè ou gadé, i tonbé malad, é i vin ka rété an kouch-la, i pa sòti an chanm a'y. Pi gran timoun a'y, ki laj a'y? 13 an. On ti manmzèl. On moso fè, on matou fanm. I ni dé ti jimo dèyè'y, anmèrdan kon pis. É on piti tifi a 6 an. Ében, manmzèl vin twouvé'y adan désizyon a'y, i kay okipé dè fanmi a'y. I kay anpéché fanmi a'y koulé. I kay fann tjou a ladévenn. Sé on bèl istwa, sa. É la, Maryse Condé ka twouvé bèl lidé pou tifi-la pé éséyé woté pyé a'y an vyé soulyé. É sé sa ki entérésan. Prèmyé biten-la, sé kè tifi-la pa ka di nou fin bat. I ka di, bon, gadé kijan nou ka éséyé woté pyé an nou an vyé soulyé. É apré sa, i ka kalkilé, i ka twouvé on lidé, i ka twouvé on dézyèm lidé, i ka twouvé on twazyèm lidé. É dapré mwen, lavi ni on biten i ka di'w, sé kè koulèv an tòch pa gra. A pa pou di si koulèv-la pati ké vin gra an chimen. Mé prèmyé biten sa vlé di, sa vlé di si i rèsté kouché la, i ké mò fen. É dézyèm biten, sa vlé di si i pati an chimen, i pé rivé twouvé on dèkwa. Mé adan dèkwa-la i ké twouvé la, délè sé on dòt ké pòté ba'y. Ou konprann? Vou, ou ka pati a kaz a'w, ou ka mò fen, pétèt vwazen-la ké ba'w on fwiyapen. Bon, mwen, sé on bèl gason, tousa. Pétèt vwazin-la ké envité mwen manjé avè'y pandan mari a'y pa la, ou ka imajiné'w. Mé fò pa ou rété an kaz-la ka mò fen. Fò ou sòti. Ében, sé sa tifi-la ka fè. Tifi-la ka chèché solisyon pou i pa rété anba ponya ladévenn. Pawòl Fap Fap avè M. Bitako. É sé la istwa-la entérésan. É sé on istwa kè ou twouvé entérésan a Maryse Condé, kè ou mofwazé, mé sé pou ki jan dè moun ou fè sa? Ah, sé liv-la, sé on liv pou litérati jénès, en. Sé on liv Maryse Condé, sé on istwa Maryse Condé fè parèt adan Jo Boukin. On liv pou timoun. Wi. An 2004. Sé pou timoun a ki laj apéprè? Léta fransé ka di on timoun dwèt sav li apati dè 9 an. É tousèl a'y. Donk nou, sa nou ka kriyé litérati jénès adan lwa 1957, sé apati dè 9 an. Kòrèk? Nou ka di grosso modo kou mwayen, sizyèm a twazyèm. Litérati jénès. Alò, liv-lasa, i parèt adan ki édisyon? Alò, sé Édisyon Omwen. Édisyon Omwen. Mé i parèt anlè on platfòm nimérik. Alò, platfòm nimérik-la, ni on jan i ka kouyonné moun, non a'y ka kouyonné moun. Non a'y sé thebookedition.com. Mé thebookedition.com, a pa on édisyon. Sé on platfòm nimérik. Sé on koté moun ka édité liv a yo. É apré sa, lé piblik ka pé achté. Achté liv-la, ou konn kliké, klak, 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 é lè ou gadé liv-la, ou ka rivé an bwat a lèt a'w, fiou! Alò, ès ou pé éplé non a biten-la, piskè la nou an radyo? Alò, thebookedition.com, thebookedition.com. fransé, yo bien tann. É lè on moun ay anlè thebookedition.com, i ka tapé non an mwen, M'BITAKO, é i ka vwè tout liv, an ni sèt, an ni uit liv kon i yé la, piskè dépi 2020, an rantré adan platfòm nimérik. É an sòti pibliyé on nouvo liv simenn-la, dézyèm simenn a mwa dè févriyé la, Chiktay Téyat, mé nou ké palé dè sa on lòt lè. Ében, sé moun-la, yo pé twouvé sé uit liv-lasa anlè platfòm a thebookedition.com. É rèstan liv an mwen la ka fè chimen. Donk, yo pé achté sé liv-la. A wi, pa ni mwayen volé. Fè yo livré ba'w. Wi, lè ou ka achté, ou ka péyé pri a liv-la é pri a transpò-la. Paskè fò yo ka livré, yo ka pòté ba'w, fò ou péyé transpò-la, é faktè-la ka mennen a kaz a'w. Dakò. Alò, ou di mwen i ka fè édisyon osi, sa vé di kè on moun ki ka tann nou, ki té vlé... Non, i pa fè édisyon. I pa ka fè édisyon. An pa sav si yo ka fè édisyon, an pa kwè. Sa an vlé di'w, sé kè sé on platfòm nimérik, kon Bookelis, kon Amazon, an pa sav. Si an bien konprann, ou ké korijé mwen, on moun ki ka kouté nou la alè, ki pétèt fè on liv é ka chèché vwè kijan i té pé mété'y an vant, mé liv-la ja ka ègzisté, i pé dépozé asi platfòm-la pou yo pé vann li. Alò, i pé pa dépozé menm liv-la anlè platfòm-la. Anfen, i pé dépozé menm liv-la, mé sé on lòt ISBN, sé on lòt makèt. Mé si i ja fè liv-la, i pé pa dépozé. Non, i pé pa, ou pé pa dépozé on liv anlè on platfòm nimérik san tyenn kondisyon a yo. Thebookedition.com tini uit fòma. Uit fòma, pa ègzanp, fòma-lasa ki sé 14.7 fwa 21 A5. Oben an fè sé nouvo kont-la, on séri kont modèn pou sé timoun-la, 11-17. Oben liv dè pòch, 12-18. Mé yo pa ni tout fòma. Dakò. Donk, lè ou ka fè on liv anlè on platfòm nimérik, fò ou chwazi on fòma platfòm-la ka fè, piskè lè ou ka di platfòm nimérik, sé on wobo élèktwonik ka fè liv-la. Sa vé di, ou ni on jan pou fouré liv-la andidan lojisyèl a sé moun-la. Dakò. É sé jan a yo, a pa jan a'w. É dè tout fason, pou lé zoditè, oditris, yo ka ba'w lé kondisyon. A wi, ou ka chèché piblikasyon dè liv si entènèt. Dakò. Ou ka twouvé déja, sa pou sé moun-la pé sav. Moun ki bizwen fè liv, ni dé zanmi an Frans pou sa. Sé AFNIL, AFNIL, é AFNIL é an ka oubliyé non a lòt-la, Bureau National du Livre, BNL. Dakò? Donk, sé moun-lasa ministè a Lédikasyon nasyonal é la kilti ka bay jéré tout biten a liv an Frans, évidaman, pa rapò a Bibliyotèk nasyonal François Mitterrand. Donk, lè on moun bizwen fè on liv, évidaman, i pé mandé moun kon nou ki abityé, sé métyé an nou, épi nou ja fè tèlman, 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 aprézan nou ka fè sa zyé fèmé. Mé yo pé osi ay anlè sit a l'AFNIL oben Bureau National du Livre é mandé kijan moun ka fè. Ni osi SGDL, Société des Gens de Lettres, ki ka ba moun konsèy, épi ou ka fè dépo maniskri a'w la. Ou ni osi SACD pou moun ka fè téyat, biten kon sa. Donk, tini onlo, é SACD, pa ègzanp, sé Victor Hugo ki kréyé sa. Sé Victor Hugo ki kréyé sa. Donk, fò sé moun-la sav, tini enstitisyon ka édé moun fè liv, pou moun pa kouyonné yo twòp. Sé sa. Antouka, nou ka di'w mèsi pou ti kozé-la. Donk, nou ka raplé non a liv-la. Non a liv-la, sé Kaladja Savana, ki sé mo fwazaj a Savana Blues a Maryse Condé. I an men an mwen, sé moun-la konnèt niméwo téléfòn an mwen, dapré mwen, i poko jen chanjé dépi 2001. An ni chans, wi. 38 16 25, 38 16 25, é mail an mwen, sé mbitako, mbitako@hotmail.com. Sé on liv ki ké ba timoun a zòt fòs é balan. É anplis, sé moun-la, atansyon a zòt, en. Zòt ni dé liv konyéla pou zòt li. Zòt ni Savana Blues a Maryse Condé pou zòt li an fransé. É zòt ni Kaladja Savana an mwen pou zòt li an kréyòl. É sé on défi an ka voyé ba sé timoun-la. Dakò? Li an kréyòl, li an fransé. Pran jan zòt vlé, li an fransé, li an kréyòl. Mé o défi li ti liv-lasa dan toulédé lang-la, é zòt ké wè balan sa ké ba zòt. Zòt ké monté mòn, kon pé di, sé on woulib zòt ka désann. Mèsi anpil, nou pran mo. Mèsi, Swana. Si zòt vlé bokanté adan sé pawòl-la, lésé on mésaj adan lé komantè. Nou ké twouvé on jan pou nou anrèjistré nou. Nou pran mo? Alò, sa pita. Jou ka ouvè kouté, jou ka ouvè gadé, jou ka ouvè, ouvè zyé, jou ouvè. Jou ka ouvè kouté, jou ka ouvè gadé, jou ka ouvè, ouvè zyé, jou ouvè. Jou ka ouvè.